जों नावनि लामुगलाय लेहा नगर कीर्तन गुरिवानी ले और मंदिर और मताया सिगां थांगै और निके माला मंगनाय जों ने आन मोखांबो बांलांमोन Tapi hingga ang matanya sok fai jati rawi akonoi jeng matanya kunum bai kan kena jeng matanya puja rolai pai lai hagena jeng nongkasinai hingga nongnai jeng video na kita matanya puja jeng itu ha hingga matanya puja jeng bai jeng matanya kunum jeng lamong lasinai Tabo hingga jeng te silgarok rojagai matai rok khunumoi khorok sare jeng lamoknai hingga nongnai tongdi ani video na jaya sakang nongna joton phunugui tongnai jeng bahai tema khlailai joton phunoknai hingga nongnai tongdi sarnai tabo hingga matayo 3 bar masaro 3 bar sarsinai 3 bar sare jeng tangsinai guriwani jeng lamok laya ni jeng laha cini yang ni area awas simi sisang hinai mane cini yang purwapara ni area awas simi jeng berai nai hingga jeng tak lamok laya laha oke nong nai tungdi an blog no jaya sak hangi tong layu tabo jeng guri baya akon baya jeng ora sima phai phinai baksa thangmani baksa ma phai phinai hingga jeng tak para kasar sabai kan konai te kas ama tum phala jaglang mani hai kon te job sin hingga matai khunui ro hanai be kabang ma tongo lama wo je jeng bai baksa hing phai aro je nogo tongnai rok jeng no khunui ro hawo matai khunui ro hawo ta có môn bà đi đọc sau cái được phát đi đọc sau cái mặt trái của nó rồi này trồng có bằng má nó này cho thọ khe này cho thọ cái bữa mặt trái của nó rồi bao nhiêu len sốc là hạ ăn khe hingga finally jeng hingbai akon bai jeng sok fai pika hanya hai mondiro jeng pura hingbai jeng sok fai pika na pura 2 gonta nangka 2-2.5 gonta nangka ta hingani hingga jeng sok fai pika hanya hai oro nama fai pika temani ke lama ortek rogo pathagai tong ruk maya hingga jeng baksa thama ba baksa fai pika hingga jeng tabok mandir bisingo hawi matai hain hai khono finai mandir nonguri wai 3 bar jeng hain hai khono finai getak jeng mandir nonguri nai guri wai akone jeng matai rok khono la hainke posanok sanai posarok sabai mam pore jeng mai rok chalai nai orono mai rok chalai bai akon bai jeng janjan nok za changsinai ta pronki getak jeng mandir na 3 bar guri tongo guri bai akon bai jeng matai rok khono bai matai rok khono bai hangke jeng srasa bathak nai leng la hamba leng la lai nai kok salai nai kisa hingke kok rok sabai ma pore jeng mai rok sa ni seng sinai ta ko leng sa phai man bangoi juice khanja ge ke nong nagara thanda ke ko khasa kasang shiu leng mani ani kon te chop sing tha su khanai ro
hingke jeng tabuk mai chani asok laila ha mai rok sabai akon bai kisa mai mi rok pogoi tei rok pogoi thangsinai ang thangsinai hingke ganai de sakhi tongo mangso tongo tei labra tongo moita hingke ani video no orno parisina hingke belai ke hamba.